No tērā nei, ka rewa I te kaiwaiata Māori nei no tūrangi ara ia Jackson Owens, tāna kōpae hō e kia nei for the better. Ko tōna hia mo tēnei kōpae hō āna kia whai āwhina te marea I ngā kupu o tira kia whai wāhi hoki te nui atu o te reo Māori ki hana waiata. I mauake ia pohatu roa waenga I te rānei. Koe nei te rā whakaputa I te kōpaki hou for the better, nā Jackson Owens, he hikaka, he hia mo te wairua, te ngā kauanō hoki. The album itself is basically a representation of myself and what I've been through for the last few years. So yeah, I'm really proud of it, and I feel like there's tracks for everyone. There's some slow jams, we've got some upbeat hip-hop stuff, so yeah. He kōpaki e whakamiramira nei I ngā uauatanga. Ko te tūmanakuni ona, ka titia e nei ko hinga waiata ki te ngākau. I hope it just connects and helps people through their journey. So there's a few songs on there that have helped me through my little bit of my struggles, I guess. So I hope that it connects through that and it helps them through whatever they're going through. Hei tā Jackson, nā tōna whānau, nā tōna Māoritanga no hoki e tangata whenua ai ia I tēnei au waiata. So I'm very, very proud of my Māori heritage, and I've always wanted to incorporate that in some sense into my songs. So to finally have some songs in te reo Māori is awesome for me. So, and I know my nan and koro love it because they're fluent in the reo, and they love those tracks the most. He hikaka no Jackson ki te mātai atu I ngā whakareanga kei te haere mai. Hei tāna, he nui ngā āheinga, kei mua I te aroaro. Man, my encouragement to them is just to believe in yourself, and yeah, back yourself. I'm just a small Māori boy from Tūrangi, and I grew up in a humble place, and to see people like Stan Walker, who is representing our Māori people so well, is it's amazing for me, and I'm very proud of that, and I want to be that person to hopefully inspire our rangatahi as well. So yeah, that's my goal, and yeah, that's what I'm about. Yeah. Mā te hūmārie, mā te ngā kaureka, e riwhai o wawata katoa. Pohatu roa wainga, te karere.